Tidak bisa keluar. Wah, ini bukan pengamen, perampok nih. Kok begitu sih? Kenapa sih jadinya? Eh, dengar kata Mamat nggak? Minggir, kalau ngomong minggir, duduk. Ya udah, duduk, duduk, duduk. Permisi. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Sebelum aku tahu jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Oh, katakan padanya aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Apabila cinta singgah di hati, bola mata sesat buta memandang, melihat air seperti api dan melihat api seperti air. Meskipun banyaknya nasihat asmara, namun tiada satu pun rindu. Telinga pun tuli, mata jadi buta, begitu panasnya demen asmara, mulut pun bibir, lidah cinta, mulut pun bibi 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 bibi, lidah pun karena cinta. Oh, aku rindu. Oh, katakan padanya aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah. Oh, katakan padanya aku rindu. Permisi. Permisi. Permisi, permisi, permisi. Permisi. Mau liwat? Gan, kasih gan, buat cicilan sedan. Ada juga kalau pengamen-pengamen bukan cicilan sedan, buat makan sore pagi. Sedan. Saya boro-boro buat bayar sedan, getek saya kagak punya. Alah, tempat lain aja, ya Mat? Tempat lain? Ganggu mana? Ya, kalau nggak buat cicilan sedan, beli motor trail deh kan? Ada juga kalau umpama buat bayar kontrakan nggak ada mah buat makan dah begitu. Buat motor ngetril. Awak saya kurus gitu, awaknya udah kayak tempayan waktu itu. Tempat lain aja, gue berhentiin kagak apa kagak, ganggu orang lagi nyetir Padio. Udah Mat, motor Padio Mat. Oh si Agan. Ya udah kalau nggak mau ngasih motor, blue jeans satu setel. Tapi jangan lupa. Kenapa? Sepatu ketsnya sekalian. Ya nggak? Ya, Kenapa? Mau nggak beli jeans saya? Hah? Blue jeans kamu buat sarung tangan saya cukup. Lu kalau mau ngasih blue jeans, celana lu mau dikasih dia. Cuman jempol kakinya masuk. Celana kamu cukup buat topi. Lagi awak ini, waduh, ini awak terlalu kecil ini. Ah udah tempat lain aja, saya lagi nonton, ganggu aja nih, biasa ya. Mat, mat. Ah, nggak disangka. Pelit apa mengganggu kesenangan orang, tak usah ya. Pelit lu. Lain lagi orang Melayu bisa hidup seadanya. Taruh saja sambal di hutan, semua daun dimakannya. Ya, ini ondel-ondel datang lagi. Kenapa masuk? Mane dong, Gan kasih Gan. Bagaimana saya mau kasih, mintanya nggak tanggung-tanggung, mintanya buat bayar mobil. Inilah pengamen gedongan. Pengamen gedongan. Pengamen gedongan juga kagak ada yang mau bayar mobil lantaran ngamen. Apaan melotot? Minggir. Itu TV. Itu TV. TV-nya kaling-kalingan itu. Kalingan, gua habis mengejar perut. Mau lihat perut? Silap. Bayar. Apaan bayar? Bayar. Kalau ngeliat perut bayar nih, perut saya lihat nih kalau mau bayar mah. Itu yang bayar yang ngasih lihat perutnya. Kali ini bayar. Udah jangan ganggu dah, Saya sudah biasa kalau ngamen selalu dapat. Sekarang harus kasih. Ya dikasih tinggal kasih, ini bagaimana sih Mas lo? Mana blue jean? Blue jean. Blue jean. Ntar ini lagi acara TV nih. Acara ini pengantin TV gimana, Mat? Gimana? Lah, minggir. Minggir kemana? Duduk ya, Belum dikasih, tidak bisa minggir, tidak bisa keluar. Oh ini bukan pengamen, rampok nih. Kok begitu sih? Kenapa sih jadinya? Dengar kata Mamat nggak? Minggir, kalau ngomong minggir, duduk. Ya udah, duduk. Ganggu aja nih. Orang yang nonton ganggu aja. Oh, aku rindu. Matiin. Jangan dong, matiin Mamat rugi. Baru kasih 3.000. Lu tenang. Hei, berhenti. Lain kali. Ini matiin. Orang brengsek nih. Gua matiin lu. Nah, mat, hilang mat. Lah, mana nih? Nah, lu. Rasanya bukan pengamen, setan nih, Pak. Gimana? Aduh. Nyangsang nggak? Mat. Nyangsang mana emang kunat nyangsang? Wah, Mat. Rasanya Mat ini sebab orang aneh, Mat. Ini dia datang awaknya begitu gede, rasanya bukannya orang, setan nih, Mat. Ya tapi lu jangan naik meja kaki lu tuh. Aduh, Mat. Sekarang begini aja deh, Mat. Gue mohon sama lu dah. Sekarang nonton TV nyampe sini aja deh, Mat. Udah jangan usah terusin deh, Mat. Apaan? Ini rasanya setannya takut sama pencetan ini, dia terus keluar. Sekarang gak usah nonton TV. Lu sekarang udah aja keluar dan ntar nungguan gue datang gue domelin nih. Kagak bisa. Udah bayar 3.000. Pulangin. Bayar 3.000, bayar 3.000 kan kemarin lu bayar cuma 1.000. Iya sekarang kemarin 1.000 sebentar. Sekarang 3.000 lama dikit. Ah enggak. Gue nggak sangka lu kecil orangnya perhitungan lo. Enggak. Terusin lagi. Terusin lagi terus. Bukan begitu ntar kalau dunungan gue tahu bukannya diomelin, Mat. Ini kan bukan TV gua, TV dunungan gua. Lu mesti tahu dong. Tahu kenapa udah bayar 3.000 enggak? Terusin lagi. Tapi tadi lagi enak, bagus filmnya. Tapi boleh sebentar aja ya. Sebentar. Iya, ntar dunungan gua pulang nih, gua domelin nih.